おはようございます。中村ゆき子です。私はキャップという神戸で活動するアートグループのメンバーで、ジンバブエのムビラという楽器を弾いております。神戸で行われている六甲ミーツアート芸術散歩2020、キャップは招待作家で六甲スカイビラ地域にある、使われていなかった六甲スカイビラ迎賓館をイカスビラという、プロジェクトで、丸ごとですね、9室あるホテルを丸ごと、アート空間に変えております。私はですね、六甲ミーツアート期間中、各作家の部屋や、そのホテルのいろんなアート空間を回って、ムビラと RC505 というループステーションを使って、即興で配信をしております。概要欄を見ていただきますと、詳しいことが書いてありますので、Twitter フォロー、YouTube、サブスクライブ、チャンネル登録していただけると嬉しいです。またこちらの配信見ておられる方いらっしゃいましたらコメントいただけると励みになります。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of CAP. CAP is an art group in Kobe, Japan, and we are invited to exhibit for the art festival in my town called Loco Meets Art. And we are exhibiting entire hotel which has 9 rooms, and the artists exhibiting their own artwork in different places. So during this festival until November 23rd, I'm visiting all different rooms or places, and then do my live streaming with my Mbira, which is Zimbabwe instrument, and this loop station called RC505. So please subscribe, or if you are watching my streaming, and please give us a comment. Thank you. で、今日のお部屋はですね、八木淳一さんによる作品で、それはひまわりから始まったゴッホに捧ぐ八木淳一の部屋という作品から配信いたします。Today I'm streaming from 淳一八木。
ミリモトペライエオエアエレイエイエチチャペラセイコパコマナトペライエアエエ
Tinoleme-kesa nekutienda vanwe Zimbabwe. Varikuranva vakabatishisa chinyakare nechikazavo. Tichivatienda zikulu nekutipakurira uruzivo. Lumutinimira Mbira. Tinonziyuki tinovaku Japan。はい、今日は、ジンバブエの伝統曲でビリモンという曲をお送りいたしました。里子高橋さん、神戸スタジオ Y3 で聴いています。今日のお天気みたいに爽やかな曲ありがとうございます。ムビラ、RC505 ムビラストリート、毎週水曜日朝10時から、時々週末なども演奏しております。概要欄をご覧いただき、YouTube チャンネル登録またはイカスの Twitter フォローいただけますと、通知が参りますのでよろしくお願いいたします。またですね、この、六甲ミーツアートですね、オーディエンス大賞というものがございまして、私たち、スカイビラ地区、キャップになっております。もし私たちの企画、お気に入りいただけましたら、こちらですね、パスポートを持っていらっしゃる方に限りなんですが投票できますのでどうぞよろしくお願いいたします。今日は八木淳一さん、それはゴッホから始まった八木淳一の部屋からお送りいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。